ivola i Paula na iapositolo vei Filimoni. Wase 1. Koi au ko Paula, sa vesu tu ena vuku i Karisito Jisu, kei Timoci na wekada, vei Filimoni, o koya keirau sa dau lomana, vei Afia tale ga na wekada yalewa, vei Akipo tale ga na neirau itokani ena ivalu oqo, vei ira tale ga na isoqosoqo lewe ni lotu era sa tiko e nomu vale. Me nomudou na loloma kei na vakacegu mai vua na Kalou ko Tamada kei na Turaga ko Jisu Karisito. Au sa vakavinavinaka vua na noqu Kalou, niu sa cavuti iko ena veisiga ena noqu masu, niu sa rogoca na nomu loloma kei na nomu vakabauta vua na Turaga ko Jisu, ki vei ira kece tale ga era sa lotu. Me mai kaukauwa na vakabauta sa tu vei iko, me vakatakilai kina na ka kece ga e vinaka sa tu vei kemudou ena vuku i Karisito Jisu. Ni sa levu na neitou reki kei na vakacegu ena vuku ni nomu loloma, na wekaqu, ni ko sa vakaceguya na lomadra era sa lotu. E dina ga sa rawa meu doudou vakalevu ena vuku i Karisito, meu vakarota vei iko na ka e kilikili. Ia ena vuku ni nodaru veilomani ga kau sa vinakata cake meu vakamamasu ga, niu sa vakaoqo koi au ko Paula na qase. Ia kau sa vesu tale ga edaidai ena vuku i Jisu Karisito. Au sa vakamasuti iko ena vuku ni luvequ ko Onesimo, o koya kau sa vakatubura niu sa vesu tu. O koya sa sega ni yaga e liu vei iko, ia sa qai yaga vei iko, vei au tale ga. Au sa qai tala tale vei iko, o koya oqo mo vakacegui koya, ni sa vaka na luvequ dina sara. Au sa via taura ga me tiko vei au, me kemu isosomi, me sa qaravi au niu sa vesu tu ena vuku ni tukutuku vinaka. Ia niu sa sega ni kila na yalomu, au sa sega ni via cakava e dua na ka, me kakua ni vaka na ka ni vakasaurara na nomu loloma, me sa lomamu ga kina. Ni sa i koya beka oqo sa lako tani vakalekaleka kina, mo tauri koya tale ka tawa mudu. Me kakua ni vaka na tamata wale ga, me sa uasivi cake na tamata wale ga. Me wekamu lomani, e vakalevu vei au, ia ka vakaivei vei iko, ena ka vakavuravura kei na ka ni Turaga tale ga. Ia oqo, kevaka ko sa vakasami au niu sa itokani, mo vakacegui koya me vakataki au. Kevaka sa vakacacani iko ko koya ena dua na ka, se sa dua na ka sa dinau kina vei iko, mo volai au kina. Oi au ko Paula, au sa vola ena ligaqu dina, au na sauma. Ia kau sa sega ni kaya vei iko ni sa dodonu ga mo noqu tale ga ko iko. Io, noqu itokani, meu rekitaki iko mada ena Turaga. Vakaceguya na lomaqu ena vuku i Karisito, ni kau sa vakadinata ko na talairawarawa, kau sa vola kina vei iko, niu sa kila ko na kitaka na ka kau sa kaya, ka uasivi cake kina. Mo vakarautaka tale ga e dua na vale meu moce kina, niu sa dinata kau na soli vei kemudou ena vuku ni nomudou masu. Eratou sa loloma yani vei iko ko Epafira, keirau sa vesu vata kaya ena vuku i Karisito Jisu. Kei iratou tale ga na noqu itokani, ko Marika, ko Arisitako, ko Timasa, ko Luke. Me tiko kei na yalomudou na loloma ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Emeni.